I, i heke mai au i Tāmaki Makaurau, kua hoki mai ki te kāinga, ki te whakaihiihi, ki te whakaaweawe i ngā taitamariki i tēnei rā. Tēnei rā ka mihi ki a koutou katoa. Tēnā rā koutou te whānau, nau mai haere mai i runga i te āhuatanga o te rā. Kei te pēhea koutou? Kua riri koutou ki te kapa? Ka mau kē te wehi. Kia ora everybody, how's it all going? Come on, you can do better than that e te whānau. How's it all going today? Ka pai? Ka pai. You ready for some kapa haka? So I thought I might stand in the middle as the rose amongst the Oh, didn't get it, didn't get it, kei te pai. So, um, ko Miriana Lopa ahau nō Ngāti Porou, Rongowhakaata, Te Aitanga a Hauiti ahau. Ā, e mahi ana ahau i roto i ngā kura, he poutiaki tamariki um, ahau ki te taha o Rangitāne. Nō reira, te whānau whānui, nau mai, whakatau mai. Ā, e te iwi, kei te āhua tōmuri tātou, nā reira, ka mahia ngā ture, ngā house rules me ērā mea, a muri ake i te kapa e whai ake nei. Ko wai tēnei rā kua tae mai ki te tautoko i te kura o Naenae, ngā tai ahurea o te ngaengae. Āe, whakanuia, whakanuia! Ko ngā kaiako, ko Lenora Roberts, ko Wainanga Te Hau, ko Lakin Moeahu me ngā mātua o te kapa. Ko te whakaeke, Taku tira haere, te mōteatea, te wai manganui, te waiata ā-ringa, rere huruhuru, te poi, te poi pūrere hua, te haka, Papatūānuku, ko te whakawātea tōku mana. Kāti ake, karanga ana ki ngā kaitātaki. Ko te kaitātaki tāne ko Henare Elliot nō Ngāti Porou. Ko te kaitātaki wahine, ko ngā kaitātaki wahine, ko Te Amorangi Samoa, nō Ngāruahinerangi nō Taranaki, rāua ko Waihirere Hōri Keepa nō Ngāi Tūhoe. Nau mai e ngā kaitātaki, whakanuia e te iwi! Anei e te iwi ngā kaitātaki, whakanuia, whakanuia! Come on te pakipaki! Ka pai Tēnā koutou. Ka pai. Ka kai aku mata ki te pākura tahi ki te take o te maunga, e tirikohu ana rā he nihoniwhaniwha i te pae o Remutaka, te taunahanahatanga o tō tātou tipuna o Haunui-ana-nāia. E huri nei te tai ki ngā ahurea o ngā iwi taketake nō Raurangi. E te iwi, kia pari atu ngā tai o mihi, ngā tai o aroha ki te kapa e whai ake nei, Ngā tai ahurea Mai o te te pēke, pēke, paki, paki! koutou e! Ngā tae ahurea, tēnā te pūngāhui Te mātāpuna o ngā waiata kōrero nō te rangaiwi o Raumarupa i uta i te wae Manganui e I te kōmutu o Waitae, oi oi, oi oi. Rangitane ki te whenua, ko Ngāti Kahungunu ki Wairarapa e. E mihi atu nei ki a koutou e manaaki nei i te kaupapa o te wā. Whakahirahira, whakanuia Ngā kura tuatahi. Te awa kairangi ki Wairarapa, te whakaari ai ki te mauri. Tōna ko te raki raumaruka o te manawa e. Tere ki te ngutu awa, te awa kairangi e, tōku mana, mōku rō. E rere ana rangi āmi, kōrero. A tōna wā tātou ka kita, ki a Uki ngā mahi. A Tāne rore, a Hine reira, me Oranga. Wairua. Tōna ko te raki, raruka, ko te mamae. Rere ki te ngutu awa, te awa kairangi e, tōku mana. Nō reira, ka mutu ai ngā mahi i konei, toi ahureo, e hoki ana ki te kāinga e, mā te Atua e manaaki, e tiaki tātou katoa, tau ana te aroha. Tōna ko te raki raumaruka, ko te mana e. Tere ki te ngutu awa, te awa kairangi e, tōku mana. Tini whetu ki te rangi, Rangitane ki te whenua, Wairarapa tangata, hei konei rā. Kia ora. E te iwi, whakanuia anō ngā tai ahurea o te ngaengae! Tēnā koutou e hika mā. Tēnā koutou e hika mā, ngā mihi nui. Homai te pakipaki whānau.